Hallelujah. Kaitor kaham bini hamzak ma khairok ma hamari rok bai flaya. Nahari nadi. Blai keno night hawk. Blai keno nugui khasrango tei tong thogu. Bebak no musangjak. O kaitoni bai thang bini yagbai snamani. Hallelujah. Abun bagino mungsapano god hogia night hogia hen kri. Tangi himla kaitor bo bai thang night hawk jagino bo bai thang musang jagino tini bo bebak swnhcharo musang reui snambo. Abun bagino saimani kaitor bo sungno slapsan bagman phano yakaya kibiya. Bo bebak jora woni chini nangmono bo ya phari tongo riui tongo chini langmawo. Abun bagi tawanadi. Kaitor no belai hamjago. Bebak nangmani sungno riui tongo salbrumbru. Abun bagi tongthokdi khasrangdi bebak no osungsar musangjak naitukjak kaitoni hamari se. Hallelujah. Amen.